ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Faifekau Sione Kakala Moala. Pea kole muʻa ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke talitali ʻa kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou angamaheni he meʻa mai ki he polokalama ako folofola, ʻi he uike kotoa pē ʻa e Siasi ʻAhofitu. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia mavahe ʻiate au he houa ni ke talitali lelei ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻa Sione Kakala Moala, kae ʻumaʻā ʻEletā Samuela Lea, ʻi he houa ko eni, pea ʻoku ʻikai ke sola ʻiate kimoutolu ʻa e ongo tangata ni. ʻOku ou tui taʻetoeveiveiua ʻe hoko e pōpoaki kuo na teuteu he pongipongi ni mo e folofola kuo fai ki ai e teuteu ko e tāpuaki kiate kitautolu kotoa pē ʻi he houa ni. Kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou kole atu muʻa ki he ʻEletā Samuela Lea, ke ne fai mai muʻa haʻatau lotu, pea tau hoko atu ai pē ki heʻetau ako folofola ʻo e houa ni. Mālō. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he langi. Fai tāpuekina siʻi houʻeiki fanongo, nau meʻa mai ki he polokalama ni. Tuku ke hanga ʻe he Laumālie ʻo fakanofonofo e fakakaukau mo e folofola ki honau ngaahi loto, ke hoko ke tāpuakiʻi ai ʻenau moʻui mo kimautolu fakatukufua. Fakakakato mai ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho, ʻOtua, pea ke tataki kimautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Kole e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kuo tau aʻu mai eni ki he lēsoni hono ua, ʻa e God's Mission to Us. Tuku pē muʻa ke u kiʻi talatalanoa vave atu pē ʻi he talateu e lēsoni he uike ni, pea mou toki hoko mai moua ʻo hono fakakakato ʻa e ngaahi kongokonga kehekehe ʻo e lēsoni. Tohi ʻa Mātiu vahe 28 pea mo e veesi 19, ʻoku pehē hono lau: Ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakamanatu ko ē e lēsoni ʻoku mo talanoa mai ki ai ko e hoko atu ai pē ʻeku fakamatala ki he talateu. Mo ngāue ke lea ʻoku tulimui mai e ʻOtua, ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e konga ʻo e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi ʻoku ou fakaʻamu ke u fakatefito ai ʻa e talateu ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e fakapālangi, God continues to look for us, ē? Ko e lea ʻoku ʻikai ke u maʻu ia ha foʻi lea Tonga ke u lava ʻo fakamatalaʻi ʻaki ia. Pea tulou pē naʻa ku hala ʻeku ngāueʻaki. Ka ko e taimi ia ʻoku ongongataʻa ai e ʻofa. Ko e taimi ia ʻoku ongongataʻa ai e ʻofa. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻa ʻene tulimui, ka ʻoku ʻikai foʻi ʻa e ʻOtua he tulimui. ʻĒmeni. ʻIkai ke foʻi e ʻOtua he tulimui. Pea ko e taimi ʻoku ke nofo fakakaukauʻi ʻa e misiona ʻa e ʻOtua kia tautolu faʻahinga ʻo e tangata, ko e foʻi afo koula ia ʻoku ke lava lī pea mei Sēnesi ki Fakahā. Taha ia e ngaahi afo koula, ko e tulimui ʻa e ʻOtua ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. Angahala ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻalu mei ai ke talanoa Noa, fakahaofi ʻa e toko valu, hiki hake talanoa ʻEpalahame, toʻo mei ai e fāmili ke haʻu mei ai e tāpuaki ʻi māmani, ʻalu mei ai ki he ʻEkisotosi, ʻoku kei haʻu pē ʻa e ngaahi talanoa ko eni mo e fakakaukau, ʻoku feinga mai e ʻOtua, ʻoku tulimui mai e ʻOtua, ʻoku ongongataʻa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e tulimui mai ia koe pea mo au. Pea ko e puipuituʻa ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. In essence, ko e fakakaukau ko ē ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, kapau ko e misiona ē ʻa e ʻOtua. Naʻe kamata pea mei he tanupou ʻo māmani ʻa ia naʻe laveʻi mai ʻe he tangataʻeiki faifekau. ʻO aʻu mai kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea ʻe luelue atu ai pē misiona ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki. Ko e hā ʻa koe pea mo au? Ko e hā hota fatongia ʻi he misiona ko eni? ʻIa ʻoku ou tui lahi ʻe hanga ʻe he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEletā, ʻo talatalanoaʻi ʻa e fakakaukau ko ia ʻi heʻetau hokohoko atu. Ko ia ai, tau kamata pē ʻi he uho ʻo e misiona, the triune God, origin of mission. Kātaki ʻe Faifekau Samuela Lea, talanoa mai ange ki he fengāueʻaki ʻa e Tamai mo e ʻAlo ʻi he misiona ke fakamoʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Mālō Sunia. Kiate au ʻe ongo tangata, ʻoku ou tui ko e meʻa fakalototoʻa moʻoni ʻetau ʻilo, kau kotoa mai loto hēvani he misiona ngāue ko eni. Ko e toko tolu tapu eni. Tau taku ko e toluʻi tahaʻi ʻOtua eni. He toki misiona kaukaua moʻoni mo mālohi. Sione 14 veesi 6, ko au ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui, ʻe ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai ka ʻiate au. Ko Sīsū eni ʻoku ʻi muʻa, pea ʻi loto, ko ia pē ʻa e halanga ki he fakamoʻui. Ko e ngāue kotoa pē naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi māmani, ko ʻene fai maʻa e Tamai, pe ko e fakahoko e finangalo ʻo e Tamai. Sione vahe 5 veesi 30, ʻoku ʻikai te u faʻa fai ʻe au ha meʻa. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te u fai ki hoku loto ʻoʻoku, ka ko e finangalo ʻo e Tamai naʻa ne fekau au. Sione vahe 4 veesi 34, pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko ʻeku meʻakai, ko e fai ʻa e loto ʻo ia naʻa ne fekau au, pea fakaʻosi ʻene ngāue. Palani ʻa e ʻOtua ia ʻene aʻu mai ki he faʻahinga ʻo e tangata, kimuʻa ia he tanupou ʻa māmani, ʻa eni ʻoku tau fetalanoaʻaki ki ai. Pea ne fokotuʻutuʻu pē ʻe ia ke toe haʻu pē ia. Toe hifo mai pē ia, ʻo hoko ko e fānautama ʻa tangata, ke malava ke fakakakato e taumuʻa ʻo e misiona ko ē naʻa ne palani. Sione vahe 1 veesi 3, ko e ʻAlo naʻa ne folofola, pea fakatupu ʻa e māmani. Pea ʻi he kakato ʻa e taimi, naʻa ne fakahā mai ʻene ʻofa, ʻaki ʻene fekauʻi mai hono ʻAlo. Sione vahe 3 veesi 16 mo e 17. Hifo mai ʻa Sīsū, ko e ʻAlo pekia he kolosi. Telio, pea ne ikuna mate mo faʻitoka. Pea ne foki ʻo ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Hoko atu ki he fekau mai ʻe he Tamai e Laumālie Māʻoniʻoni, ke hoko ko e Fakafiemālie. Ko e foʻi sila ʻe tolu ʻo loto hēvani, nau kakato he misiona ko eni. Pea ʻaonga kiate kimoutolu ʻeku ʻalu, Sione vahe 16 veesi 7 mo e 8. He kapau he ʻikai te u ʻalu, he ʻikai haʻu kiate kimoutolu e Fakafiemālie. Ka ʻi heʻeku ʻalu, te u fekau ia kiate kimoutolu, pea ka haʻu ia, te ne valoki ʻa māmani ʻi he angahala, pea ʻi he māʻoniʻoni, pea ʻi he fakamaau. ʻI ʻĪteni, naʻe fehuʻi ʻe he ʻOtua, ʻĀtama, ʻoku ke ʻi fē? Sēnesi vahe 4 veesi 9 mo e 10. Fehuʻi ʻe Sihova e fehuʻi kia Keini, ko fē ʻa ʻĒpeli ho tokoua? ʻOku tangi kiate au mei he kelekele ʻa e leʻo ʻo e toto ho tehina. Sēnesi 21 veesi 17, liʻaki ʻe ʻĒpalahame ʻa Hekaʻā mo ʻIsimēʻeli he toafa, ʻikai ha vai ke na inu. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua e tangi mamahi ʻa e kiʻi tamasiʻi. Folofola mai e ʻOtua fakafou heʻene ʻāngelo mo e fehuʻi, ko e hā ʻoku ke mamahi ai Hekaʻā? ʻOua te ke manavahē, he kuo ongoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e leʻo ʻo e tamasiʻi mei he potu na. ʻE ongo tangata mo e houʻeiki fanongo, ko e ngaahi fehuʻi ko eni ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakafōtunga mai ai ʻene ʻofa tuli mai, ʻa e ongongataʻa ko eni ʻe Palōfesa ʻoku ke talanoa ki ai, ʻo ʻene ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻamelieʻanga ia ʻo ʻetau ngāue. He ʻoku kau kotoa mai ʻa loto tatau, hono fakaivia ʻa e kau ngāue ʻa e ʻOtua, pea fekauʻi atu kitautolu ki māmani, koeʻuhi ko ʻene misiona fakamoʻui fakalaumālie ke fakakakato. Ko ia pē ʻe Sunia, mālō. Fakamālō lahi atu ʻe ʻEletā ʻa e fakamatala fakaʻofoʻofa ʻe mahino. ʻE Faifekau, kātaki talanoa mai angē, ko e hā e mahino totonu ʻoku fiemaʻu ke tau aʻusia ʻi he mahino ko e kamataʻanga ʻo e misiona ʻoku fakatefito ia ʻi he Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni? Kapau te tau vakai ki he foʻi afo koula ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku falō meia Sēnesi kia Fakahā, ʻoku ne fakaeʻa mai, tā ko e ʻOtua ko eni mo ʻene ʻofa ʻoku hāsino mai ʻi heʻene misiona ngāue. Pea ko e misiona ngāue ʻa e ʻOtua meia Sēnesi kia Fakahā, ko e toe fakafoki ʻo e ʻīmisi mo e feohi naʻe mole ʻi he ngoue ko ʻĪteni. Pea ʻoku hoko leva e foʻi palani ia ko ia ʻa e ʻOtua, ko e puipuituʻa ia ʻo ʻetau mahinoʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e fakafehuʻi, te tau fakamoʻoniʻi fēfē ʻa e moʻoniʻi meʻa ko e palani maʻataʻatā pē eni ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku pē ke u ʻomi e folofola ko eni naʻa tokoni atu ke fakamoʻoniʻi naʻe ʻikai ke toki tupukoso e palani ko eni ʻi hono ui ʻa ʻĒpalahame, pe ko e laka atu mei he nofo pōpula, ʻo aʻu pē kia Sīsū ʻene hifo ki māmani. Ko e palani maʻataʻatā pē eni ʻa e ʻOtua. Kosipeli ʻa Sione 20, veesi 21 ki he veesi 22. Pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Fiemālie pē ʻa kimoutolu, ʻo hangē ko e fekau au ʻe he Tamai. Ko e ʻuhinga ko ē ʻo e ʻai tatau ʻa Sīsū ʻo e tangata, ʻo ne ʻai e tatau ʻo e tangata kiate ia. Tukuange hono tuʻunga, ko e mēmipa hono ua ia ʻo e Toluʻi Tahaʻi ʻOtua. Kae fakangatangata ʻa ʻene moʻui ki he tatau ʻo e tangata. Ko e foʻi fekau pē ia ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ko e foʻi palani pē ia ʻa e ʻOtua naʻe fakakakato mai ʻia Sīsū. ʻA ʻenau fekumi mai ki he sipi naʻe mole ke toe fakafoki. Pea hili ange ko ia, ʻoku tala mai leva ʻe he veesi hoko atu, pea hili ʻene lea ni, pea mānava hifo ia kiate kinautolu ʻo ne pehē, Maʻu ʻe kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kakato e Toluʻi Tahaʻi ʻOtua ʻi heʻenau fengāueʻaki, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu mo e palani naʻe ʻosi fokotuʻu pē ia kimuʻa ke tanupou ʻa māmani. Pea mo e Laumālie ko hono fatongia ke fakaivia ʻa e founga kotoa pē ke aʻu atu e kumi ki he sipi naʻe mole, ke fakafoki ki ʻapi ki ha feohi felātani pea mo Sihova. Tala mai leva ʻi he Kosipeli ʻa Luke 24, veesi 49, Pea vakai, te u fekau kiate kimoutolu ʻa e talaʻofa ʻa ʻeku Tamai, ka mou tatali ʻi he kolo ko Selusalema, kae ʻoua ke mou maʻu ʻa e mālohi mei ʻolunga. Sio ange, foʻi palani ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Ē? Fakatatau pea mo e veesi ko eni, ko e talaʻofa eni ia ʻa e Tamai ki he Laumālie, ki he ʻAlo, ke hifo ki māmani, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻene palani ngāue, ko e kumi mai ki he sipi naʻe mole. Fakamālō lahi atu, tangataʻeiki faifekau, fakamaha ʻEletā. ʻA e fakamanatu, meʻa fakamāfana moʻoni ko e te fakakaukau ʻoku mulimuli mai ʻa e kotoa ʻo e langi kia tautolu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOfa pē heʻikai ke mole maumau ʻa ʻenau fekumi mai. Ka ko e pea mo au he pongipongi ni. Hoko atu. ʻEletā, kātaki muʻa talanoa mai ange ki he ngāue ʻoku ui kitautolu ke tau fai. ʻI he Kosipeli ko ē naʻe hiki ʻe Mātiu, vahe 28, veesi 16 ki he 20. ʻOku ne hanga fakahaaʻi mai ai e ngaahi ngaahi ʻelemēniti fakatohitapu, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai e ngāue fakatisaipale, ʻa eni ʻoku ui ko ē kitautolu ke tau fai. Ko e fekau lahi ia Mātiu 28, veesi 18 ki he 20, ko hono ngaahi ʻelemēniti ʻoku fakatoka ia ʻi he tuʻunga ʻe fā. Tuʻunga ʻuluaki, veesi 16 mo e 17, naʻe fekau ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ke nau ʻalu ki Kāleli. Pea te nau fetaulaki ki ai. ʻA ia ko e natula eni ʻo e teu fakahoko ngāue ko ē ʻa Sīsū. Pea ko e tuʻunga eni naʻe fai ʻene lea māvae eni ki he kau ākonga ʻe toko 11, naʻa ne muʻaki ui kinautolu ʻi he kamataʻanga ʻo ʻene ngāue ʻi māmani. Ko e tuʻunga hono ua, veesi 18, fakahā ange ʻe Sīsū ki he kau ako, ko ia ʻoku ne maʻu e mafai mo e mālohi kotoa pē. Tuʻunga hono tolu, veesi 19 mo e 20, naʻe fakanofo ʻe Sīsū kinautolu, e kau ākonga, ʻaki ʻa e fekau mavahe ko ia, ko e ngaohi kau tisaipale. Pea fakaʻosi, ko ʻene palōmesi, te ne ʻiate kinautolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo taimi, veesi 20. ʻOku ou tui ko e tumutumu eni ʻo e misiona ʻa e ʻOtua kiate kitautolu fāmili, ko e ngaohi tisaipale. Ko e fokasi ia pe ko e fakamamafa ia ʻo ʻetau misiona. Mahalo pē naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻingamālie ki he kau ākonga ʻa e fekau lahi, ʻa e ui ko eni naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fai kiate kinautolu. Tau situʻa eni ki he taʻu nai ʻe 2000 tupu mei he taimi ko eni naʻe ʻoange ʻe Sīsū e fekau ko eni, ʻoku kei vanavanaiki mai pē ʻa e ui, ʻa e fekau lahi ki he ngaahi siasi fakakalisitiane ʻo hotau toʻu tangata. Ko e folofola ko eni ʻa Sīsū ʻoku lēkooti ʻia Mātiu 28, veesi 18 ki he 20. Lolotonga pule ʻi he puleʻanga Loma ʻa Siutea, ʻi ai e kau tangata tohi ʻiloa he puleʻanga, naʻa nau tohi ʻo pehē, ko Loma ʻe fakahoko fakaʻotua ia ke fakalahi mo fakamofele ʻa hono mālohi mo ʻene pule ʻi māmani kotoa pē. Pea ko e taha foki ia e ngaahi tala ʻo Loma, ko Loma, ko e fakamoʻui ia ʻo māmani. Ka naʻe fekauʻi pea fakanofo ʻe Sīsū ia e kau ākonga ke nau hanga nautolu ʻo malangaʻi e ongoongolelei ʻo e fakamoʻui. ʻIkai ko e mālohi ʻo ha puleʻanga, pe ko e mālohi e puleʻanga Loma. ʻIkai, ʻikai ko ha kosipeli fakamālohi pe fakatikitato, ka ko e kosipeli ʻo e ʻofa, ʻamanaki, mo e manavaʻofa. Naʻe ʻikai fekauʻi ʻe Sīsū ia e kau ākonga ʻaki ha mālohi fakapuleʻanga. Ka naʻa ne fekauʻi kinautolu ʻi he malumalu ʻo e tokotaha ʻoku ne maʻu e pule mo e mafai ʻi hēvani mo māmani. Naʻa nau ʻalu ke ngaohi tisaipale ʻi he mālohi ʻo e tokotaha maʻu mafai. Pea ko e tokotaha ko ia, ko Sihova Sāpaoti hono huafa. ʻOku ou tui ko e konga ʻoku ou mahuʻingaʻia ai e tangataʻeiki faifekau pehē kia Sūnia ʻi he konga ko eni ʻo e fehuʻi ko eni. Mālō. Fakamālō lahi atu he ʻeletā ʻa e vahevahe fakamāfana, fakaʻofoʻofa. Faifekau, hoko atu ai pē. Ko e hā nai ha ngaahi founga te tau lava ai ʻo kau atu ki he misiona ko eni? Talanoa mai kātaki. Kuo fakamamafaʻi mai he tangataʻeiki faifekau ʻa e tefito ko ē ʻo e misiona ngāue ko eni. Pea ʻoku totonu leva ke tau fakapapauʻi ʻo ʻetau founga ke tau tapa atu ke fakakakato ʻo e uho ʻo e misiona ngāue ko eni. Pea ko e misiona ngāue ko eni ʻoku tala mai ʻuluaki, kuo pau pē ke tau ʻalu. Fakatokangaʻi ange hono mahuʻinga. He ko e taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai e kau ako ki Kāleli, ko ʻenau sio ko ē kia Sīsū ko e ʻEiki ʻe toetuʻu, ʻuluaki meʻa naʻa nau fai, naʻa nau holo ʻo tūʻulutui, pea nau hū mo lotu kiate ia. Pea ʻoku ou tui ʻi heʻeku fakaʻuhinga, naʻe talaange ʻe Sīsū, sai pē hoʻomou haʻu ʻo lotu, ʻikai ke kovi ia ʻa e lotu Pulelulu, ʻa e kamata Sāpate, houa malanga, ngaahi maʻuʻanga kelesi ʻa e siasi, mahuʻinga ʻaupito. Ka kuo pau pē ke mou ʻalu. Sio ange ki he foʻi fekau. He ko e uho ʻo e misiona ngāue ko eni, ko e teuʻi ha kau ākonga. Pea kuo pau pē ke tau ʻalu. Ko e fehuʻi, ko e tau ʻalu ki fē? ʻAlu ki māmani. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fakangatangata fakasiokālafi ʻa e misiona ngāue ko eni. Pe fakangatangata fakasōsiale, pe fakamatakali. ʻOku ʻikai. Ko e teuʻi ha ākonga, ko māmani kotoa. Pea ʻoku tala mai, founga fēfē ʻetau teuʻi e ākonga ko eni? ʻAki e ngaahi fekau kotoa kuo tuku mai ʻe Sīsū. Ko e langa moʻui ia. Manatuʻi ko e teu ākonga ʻoku hangē ia ʻa e foʻi ngāue ko ia ko ha foʻi siakale. ʻOku ʻikai ko e teuʻi pē ākonga pea tuku ai. ʻIkai, ko ʻetau teuʻi ha ākonga ke toe kau mai, ke tau toe kumi ha kakai ke toe teuʻi ko e kau ākonga. Fakaʻosi ʻaki e fakakaukau, te tau kau fakafēfē atu? Ko e ngāue kotoa pē kuo pau ke ʻi ai ha meʻangāue. ʻOku ʻikai ke tau pehē ke tau ō tō kumala pea tau luelue atu pē mo hotau laʻi nima hūfanga he fakatapu, heʻikai lava e ngāue ia ko ia. ʻOku ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo teuteuʻi e meʻangāue ke ne ʻomai ki he nima ko ē ʻo e kau ākonga ko ē ʻoku nau kumi ke teuʻi ha kau ākonga. Pea ko e ngaahi foaki fakalaumālie ia. Ko e ngaahi meʻangāue ia ʻoku ne tufotufa ʻi he mēmipa kotoa ʻo e siasi. Pea ʻoku ua leva e founga ke ke ngāue fakafoʻituituiʻaki. Mahalo pē ʻi ʻapi, mahalo he ngāueʻanga, pe ko e kaungāʻapi, pe ko e kolo. Ko hono ua leva, ʻe lava ke tau ngāue fakalūkufuaʻaki he mēmipa ʻo e siasi, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fakahoko ai ha ngaahi ngāue fakaʻevangeliō ʻa e siasi. Pea ko e founga ia ke tau kau atu. Ko ʻetau kau fakafoʻituitui, ʻa ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kalofanga. Ko e meʻangāue ko ē kuo ʻomai ʻoua ʻe tuku ke popo. Fiemaʻu ia ke tau ngāueʻi, kae ʻaonga e meʻangāue ko ia ʻi he fakafoʻituitui, pe ko e ngāue fakalūkufua ʻi he ʻevangeliō ʻa e siasi. Mālō, Palōfesa. Mālō lahi atu, ʻe tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻa e fokotuʻu fakakaukau kuo ʻosi hanga ʻe Sihova fakanaunau ʻa e fungavaka ʻaki e ngaahi foaki fakalaumālie ke fai ai ʻa e teu ʻa e kau tisaipolo ke hoko atu ki he ngāue. Fakamālō lahi atu. Ko ʻetau talanoa tautolu ia ki he teuʻi ʻo ha kau ngāue, fakamālō atu. Hoko atu ki he ʻaho hoko. Ka ko e hā koā e pōpoaki ʻo ʻetau misiona? Talanoa mai kātaki ʻe ʻEletā Samuela Lea. Mālō Sunia. Kiate au ko e uho e pōpoaki ʻo ʻetau misiona, ko e kosipeli taʻengata. ʻA ia ʻoku lēkooti ʻa Fakahā 14, veesi 6 pea mo e 7. Pea ko e feituʻu pē eni ʻe taha ʻoku fakafehokotaki ai e ongo lea ko eni. Taʻengata mo e kosipeli. Ko e kosipeli ko e ongoongolelei ia ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua naʻe fakafou mai ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe hoko mai ia ki māmani, ke fakahā mai ia mo loto tatau kiate kitautolu, ʻa e ʻaloʻofa pea mo e moʻoni. Sione 1 veesi 14. Naʻe ʻikai ʻi ai haʻane angahala, ka naʻe pekia ko e feilaulau fakafetongi ʻo e tautea ʻo ʻetau ngaahi angahala. Naʻa ne toe tuʻu ki he moʻui, ne foki ki hēvani, hanga heʻene Tamai ʻo fakahikihikiʻi ia, pea ʻoku hoko ia ko hotau fakalaloa ʻi he fale fehikitaki ʻo e langi. ʻE vave ni pē ʻene toe fakakakato ʻene palōmesi ke ne toe foki mai. Kiate au ko e fakakaukau mahuʻinga eni ongo tangata pea mo e houʻeiki fanongo, ko e pōpoaki pe ko e kosipeli ko eni ʻoku taʻengata. ʻIo, ko e kosipeli pē eni ʻe taha te ne malava ke fai hotau fakamoʻui. Pea ko e kosipeli pē ia. ʻE kei tatau pē ia, mei he taimi mei muʻa ʻo aʻu ki he ngataʻanga, he ʻikai ke ʻi ai ha liliu. Kae ʻoua leva kuo fakakakato e misiona ʻa e ʻOtua. ʻE ʻikai toe ʻi ai ha kosipeli ia ʻe tatau mo e kosipeli ko eni. Ko e ngaahi ako mo e ngaahi tokāteline loi mo fakahala ʻe ʻasi mai pē ia pea puli. Ka ko e pōpoaki ko eni ʻo e fakamoʻui, ʻa e kosipeli taʻengata, ʻe ʻikai faʻa liliu ia. Pea he ʻikai ke ʻi ai ha mafai ia ʻo ha taha ke ne hanga ʻo liliu. Ko ia ʻe tui, pea moʻui talangofua ʻaki e kosipeli ko eni, ko nautolu ia te nau maʻu e pale. Pea ko e pale eni ʻoku lēkooti ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻoku hiki tohi ʻia Teutalōnome vahe 5 veesi 33. Te mou ʻalu ʻi he hala kotoa pē, ʻa ia kuo fekau ʻe Sihova ko homou ʻOtua kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke mou moʻui, pea mou moʻui lelei, pea ke mou fakatolonga homou ngaahi ʻaho ʻi he fonua te mou maʻu. Faifekau mo Sunia, ʻoku ou tui ko e pale eni ko e mo e fakakoloa e kosipeli taʻengata ko eni. Ko e moʻui taʻengata ʻi he fonua kuo ne ʻosi teu mai, pea ne fakahanga, fakataumuʻa mai, ke tau moʻui pea tau maʻu. Ko ia pē, mālō. Mālō lahi atu e vahevahe. Māfana ʻi hoʻo vahevahe he pongipongi. Mālō atu. Tangataʻeiki faifekau. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau talanoa ki he fakamaau ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he kosipeli? Fie lau pē ʻa e tohi ʻa Fakahā, vahe 14, veesi 6, mo e konga e veesi 7. Pea naʻe ʻikai, pea ne u mamata ki he ʻāngelo kehe ʻe taha, ʻoku puna ʻi he loto langi, kuo ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ke malangaʻaki kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, pea ʻi he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e kakai. ʻO ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, Manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Sai, ʻuluaki ʻo e konga ʻo e pōpoaki ʻo e ʻuluaki ʻāngelo, ʻo hangē ko e meʻa kuo meʻa ki ai e tangataʻeiki faifekau, ko e toki fuofua taimi eni ke fakafekauʻaki ʻa e taʻengata pea mo e ongoongolelei. Fuofua taimi eni he folofola ke toʻo mai e taʻengata, ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga, ke fakafekauʻaki ʻaki ʻa e uho ko ia ʻo e misiona ʻa e ʻOtua kuo tukufalala mai, ko ʻene pōpoaki ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mālie, lolotonga ko ē nofo ʻi he ongoongolelei, kuo hū mai ʻa e fakamaau. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi he konga ko ia, he kuo hokosia mai. ʻA ia ʻoku mahino mai, kuo ʻosi hoko pe kamata ʻa e fakamaau ia ko eni ʻoku tau talanoa. ʻOku ou tui pē ʻe Palōfesa kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, naʻa kiʻi mahino ange kapau te u fakafoki kitautolu ki he tohi Sēnesi. Vahe hono 3, veesi 15, ko e ʻuluaki talaʻofa ia kuo ʻasi he folofola, ko ʻene kelesi mo e kosipeli. Pea tau sio leva ki ai, naʻe muʻa mai ʻene kelesi, pea toki muimui mai ʻene fakamaau, te ke maʻu pe te ke kai ʻa e mā ʻi ho kakava. Fanauʻi ʻa e tama ʻi he mamahi ki he houʻeiki fafine. Sai, fakafoki mai leva ki he fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku lolotonga pē ʻetau lele atu he ongoongolelei kuo hū mai e fakamaau? Ko e hā ʻena fekauʻaki? Ke fakamahinoʻi ko e kelesi fai fakamoʻui ʻoku taha pē. ʻOku ʻikai ke toe ua pe lahi hake. Ko e founga ko ē ke fakamoʻui ai kitautolu, ʻoku taha pē founga ʻi he kelesi mo e talanoa ʻo e pekia ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene toetuʻu, ʻi heʻetau tui ki ai, kuo fakatonuhiaʻi leva kitautolu. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke hū mai e fakamaau totonu ia. Ke hū mai e fakamaau totonu, ke tau hanga ai ʻo fakapapauʻi ko kinautolu ko eni kuo nau maʻu e moʻui taʻengata. ʻOku taha pē ʻa e moʻuiʻanga ko ia ko ʻene kelesi. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga, pea ko e fakamaau ʻe fai ai e fehuʻi. Ko fē leva e faʻahi ko ē ʻoku ke fie kau ki ai? Te ke tali e founga ʻa e ʻOtua mo ʻene pōpoaki, pe ko hoʻo tali pē ko ē ha ngaahi pōpoaki pē ia ʻoku hanga ʻe he tangata ʻo faʻu mo ʻene founga pē ia ʻaʻana. ʻE ongo tokoua, meʻapango ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga kelesi ʻoku maʻamaʻa, hūfanga he fakatapu. Ko ʻetau ʻalu ko ē ki he ngaahi fale koloa, ʻoku tau ʻatu pē ʻo sio ki ha kiʻi koloa ʻoku maʻamaʻa hono fakatau, ka ko e maumaungofua. ʻOku tau pē tautolu ʻo fai hotau loto, foki mai pē tautolu, kei fakamoʻui pē kitautolu. Ka ko e fehuʻi, ko ʻafē nai te ke tali ai e mālohi kelesi ko eni, ke ne hanga fakafuo koe ʻi ha moʻui ʻoku foʻou? Naʻa ku tau lahi ʻetau tali ʻa e kelesi maʻamaʻa ko eni. Ka ko hono ikuʻanga, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakamaau, ʻalu koe ko e kosi koe, hūfanga he fakatapu, ʻalu hake koe ko e lami. Pea ko e fakamaau te ne hanga fakamavaheʻi ai ʻa e ongo faʻahinga kakai. Pea ʻoku ou fakatauange te tau kau fakataha ʻi he kelesi fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Fakamālō lahi atu, Faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEletā ʻi he vahevahe fakamāfana. Fakamālō atu mo e fakamanatu. Ko e kelesi ʻoku tau maʻu, ʻi ai e mālohi ai ke fakafoʻou ʻaki ai ʻa e moʻui. Fakamālō. Talanoa mai kātaki ʻe ʻEletā, ko e hā e palani ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai fili naʻa ne ui ʻi he fuakava motuʻa? Talanoa mai kātaki. Mālō Sunia. Mālie ia e kaveinga ʻo e ʻaho ni. Ko e kakai ʻa e ʻOtua. Te fakalea pē ʻo pehē, ko e tafeʻanga ia ʻo e misiona. Ka kapau te u toe fakalea ʻe taha, ko kitautolu ʻe fakafou atu ai, pe ʻe fakahoko atu ai e misiona ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo fekauʻi kitautolu ki ai. Meʻa Faifekau ʻanenai fekauʻaki, ko kitautolu ko e ngaahi meʻangāue, pea mo ʻene fehuʻi, fēfē meʻangāue? ʻOku kei ngāue, ʻe malava ʻo ngāueʻi e misiona ko eni pe ʻikai? Ko e fakatafenga ko eni. ʻOku malu nai? Pe kuo popopopo e fakatafenga ia, heʻikai lava e misiona ia ke fakatafe ai. Fononga mai e hisitōlia, fili maʻu pē he ʻOtua e kakai faitotonu, ke nau fakafofongaʻi hono ʻulungaanga, fakafou ʻi he moʻui talangofua, pea mo e muimui ki heʻene ngaahi taumuʻa. Ko e kakai ko ē naʻa nau tali ʻa e ngaahi fakaafe ʻa e ʻOtua, nau kau nautolu he ngaahi maʻuʻanga kelesi naʻe lave ki ai e tangataʻeiki faifekau. Maʻuʻanga kelesi ʻa e ʻOtua. Pea nau fai leva e tukupā ke nau hoko ko e kau ʻamipasitoa. Ko e ngaahi meʻangāue kinautolu ke fakakakato e misiona ʻa e ʻOtua. ʻIa Sēnesi 12 veesi 1 ki he 3 pea mo Teutalōnome vahe 7, veesi 6, 11 mo e 12. ʻOku lēkooti ai, ko e kovinānite eni ʻa e ʻOtua mo ʻEpalahame mo hono hako. Naʻe ʻi ai e hono taumuʻa mavahe kovinānite ko eni. Naʻe ui he ʻOtua kinautolu, fakatapui kinautolu, ko e kau fakafofonga ʻo e misiona ʻa e ʻOtua. Pea ke nau hoko kinautolu, ko e tafenga monū mo e tāpuaki ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē. ʻIo, naʻe fili kinautolu ia ʻi he fekāingaʻaki fakakovinānite. Naʻe ʻikai fili noaʻia kinautolu ia ʻe Sihova. ke nau tauhi kia Sihova ʻi he falala kakato mo e talangofua. Ko e taumuʻa ia ʻo e misiona ko ē ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, ke tohoakiʻi mo liliu e ngaahi fonua ko ē naʻe nofo takai ko ia ʻiate kinautolu. Ka ko e liliu ko ia, ʻe fakafounga ia ʻi heʻenau tōʻonga moʻui, ʻi he anga ʻenau fakafeangai talangofua kia Sihova. He ʻikai malava ia ke tau fai angahala pē pea tau fakakaukau ai te tau lava ʻo liliu mo fakaaʻu e misiona ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui ha laumālie. ʻIkai, he ʻikai malava ia ai. Kuo pau ke hoko ʻetau moʻui ʻatautolu ko e tohi ke lau ai ʻa e kaungāʻapi, hotau kaungā ako, ʻa e kaungā fononga, kaungā ngāue. Pea ko e liliu mo e misiona ʻe fakaaʻu ia ʻi he moʻui talangofua mo e fakafeangai māʻoniʻoni kia Sihova. Pea ʻoku ou tui ʻe ongo tangata, ko e misiona tefito eni ʻo e Fuakava Motuʻa. Talanoa ia pea ʻomi ʻo huluʻi mai ia ʻi he ui ko eni ʻo ʻEpalahame, ʻi he tohi ʻa Sēnesi 12, pea mo hono hako, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe hokohoko mai ia ʻiate kitautolu ʻi hotau toʻu tangata. Mālō ʻaupito, Sunia. Mālō lahi atu ʻe Faifekau Samuela. ʻOku māfana e fakatalanoa. ʻOku mahino kiate au ʻoku ʻikai ke tau fakamaʻamaʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Moʻoni. ʻOku lahi e taimi ʻoku tau luelue pē he kelesi maʻamaʻa naʻe meʻa ki ai ʻa e faifekau ʻanenai. Fakamālō atu hono fakamamafaʻi. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻe tō ai e fakamamafa ʻi he māʻoniʻoni, ʻikai. Moʻoni. Ka ʻoku ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Tatau pē pea mo ʻene tangata ngāue. Fakafōtunga e māʻoniʻoni moʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he ʻofa. ʻOku fakamamafaʻi ia. Hono fakamamafaʻi ʻo ai. Kātaki atu e fakalōloa. Tangataʻeiki faifekau, talanoa mai. Ko e hā e felāveʻi ʻa e misiona pea mo e moʻui ʻa e siasi? Talanoa mai kātaki. Mālō. ʻOku lahi e ngaahi fekitoa koeʻuhi ke tau moʻui ai. Hangē ko eni. Ko e ʻea, ko ʻetau mānava mei ai, ʻoku tokoni ia ke tau maʻu ai e moʻui. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha ʻea, te tau mate. Sio ki he mahuʻinga e palani ngāue ko eni. Sio ki he mahuʻinga e misiona ngāue ko eni. Ko e misiona ngāue ko eni, ʻoku hangē pē ia ko e ʻea ki he siasi ke moʻui. ʻA ia ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e ʻikai ko ē ke tau fai ʻa e misiona ngāue ko eni, mate siasi ia. Mate siasi ia. ʻA ia ʻi heʻeku fakaʻuhinga, ʻoku ʻikai ko ha option eni ia ki he siasi. Pe te tau fai koā, pe ʻikai ke tau fai. He ko e mōmeniti ko ē ke tau fili, ke ʻoua naʻa tau fai ʻa e misiona ko eni, ko e siasi ko ia ʻoku mate ia. Pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni, he ko e talaʻofa ko ē ʻa Sīsū, mou ʻalu ʻo fai e ngāue. Pea ko e ngaohi ākonga ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke tau fili pe te tau fai. Ko e foʻi fekau hangatonu. Fekau hangatonu ia ki he siasi. ʻOku ʻikai ko ha foʻi option ia ke tau fili pe te tau fai pe ʻikai. Ē? ʻA ia ko hono ʻuhinga, ke moʻui e siasi, he ko e ʻuhinga ia naʻe fokotuʻu ai e siasi, ko e misiona ngāue ko eni, ʻoku ʻi ai e fatongia ke fai ʻe he siasi. Pea ko e founga ia ke moʻui e siasi, ko e feinga ke fakakakato ʻa e taumuʻa ngāue ko ia. Pea ko ʻeku fehuʻi pē kiate au, ko e tokotaha tauhi sipi. Ko e pēseti ʻe fiha ʻi he taʻu homau taimi ʻo tatau pē ki he fakataha e poate, fakataha e business meeting, ko e pēseti ʻe fiha ʻoku tau talanoaʻi ʻa e palani ngāue ko eni, he ko e moʻui ia ʻa e siasi. Naʻa ʻoku ikuna e fili ia ke ne ʻomai ʻa e ngaahi palopalema ʻoku fakafeʻātungia e ngāue e siasi, pea tau nofo ai mo taulatuʻu ai ʻetau ngāue. Naʻa ko e ʻuhinga ia ʻoku mate ai e siasi. Ko e ʻikai ke tau fakafoki. Ngalingali kuo tau lose focus ʻi he misiona kuo tuku mai. Ke tau fakamuʻomuʻa ʻa e palani ke tau kau atu ki he kumi, ki he sipi ko ia naʻe mole. Pea ʻoku ou tui ko e fekauʻaki ia ʻo e misiona ngāue ko eni, pea mo e moʻui ʻa e siasi, he ko e moʻuiʻanga e siasi, ko e misiona ngāue. Ko ʻene toʻo pē, kuo mate ʻa e siasi. Mālō ʻaupito, Palōfesa. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō lahi atu, Faifekau, ʻa e fakamanatu ʻetau misiona. ʻOku mahino. Mahalo ko e lahi pē ʻetau longoaʻa ko e foʻi lea naʻa ke ngāueʻaki. Ko e mole ʻa e fokasi mei he meʻa ʻoku totonu ke ʻi ai. Fakamālō atu ʻa e fakamanatu mahuʻinga. Tau aʻu eni ki he konga fakaʻosi. ʻOku ou kole atu pē, ʻEletā, ke ke talanoa mai kātaki. Talanoa mai ki he ʻēlia pe ko e feituʻu ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ke aʻu atu ki ai ʻene kosipeli. Talanoa mai kātaki. Mālō Sunia. ʻOku ou tui ʻoku talanoa mahino pē he kosipeli ʻa Mātiu. Ko e māmani, ko e fuʻu ʻēlia ē pe ko e feituʻu ia naʻe folofola ko ē ki ai ʻa Sīsū. ʻA veesi 19 ʻo e vahe 28. Pea ko e ongo konga mahuʻinga ia ʻe ua ʻoku talanoa ki ai ʻetau lēsoni. ʻI he ʻātakai pe context ʻo e feituʻu ko ē ke fai ko ē ki ai ʻa e misiona. ʻUluaki ko e fekau lahi, Mātiu 28, veesi 18 ki he 20. Pea ko hono ua ko e pōpoaki ʻo e kosipeli taʻengata, ʻa ia naʻa tau fetalanoaʻaki ai ʻanenai ange ʻia Fakahā 14 pea mo e veesi 6. ʻOku fakafehokotaki leva e ongo konga tohi ko eni ʻi he foʻi poini, ko e feituʻu ko ē ʻoku fai ai ʻa e misiona. Tala mai, ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Mātiu 28 veesi 19. ʻIa Fakahā 14 veesi 6 ʻoku pehē mai ia, kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, pea ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e kakai. ʻI hono toe fakalea leva ʻe taha, tā ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ke aʻu atu ia ki he faʻahinga pe ko e kalasi kotoa pē. Puleʻanga pe fonua kotoa pē. Ki he lea kotoa pē. Ki he faʻahinga mo e kakai kotoa pē. Ke tau afuhia ʻi he kosipeli ko eni, taʻengata. Kuo pau ke fakatahatahaʻi kitautolu. ʻA kitautolu ko ē te tau hanga ʻo tali e kelesi fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. Ko e mōtolo ʻoku taha pē. Ko e foʻi fakatātā ʻoku taha pē. ʻOku taha pē ke tau hanga mōtoloʻi mo fakatātaaʻi. Ko e founga ʻoku taha pē. Ko e founga ko ē ʻa Kalaisi. Ka tau ka tali e moʻoni, ʻa ia ko e moʻoni, ko Kalaisi ia, ko e meʻa kotoa pē, palopalema kotoa pē, ko e laulanu, ko e tāufehiʻa, mo e langa ʻā vahevahe ʻoku hoko ʻi he fāmili, siasi mo e fonua. Meʻa kotoa pē, ʻe holoki ia he taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa Kalaisi, taimi ʻoku tau maʻu ai e moʻoni. Pea ko e Laumālie ʻo e moʻoni, te ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Te ne hanga ʻo puke hotau loto, haʻi fakataha kitautolu. Pea ko e foʻi taha ko ia, te tau malava ai ʻo fakahoko e misiona ʻa e ʻOtua, kuo ne tuku mai kiate kitautolu. Mālō Sunia. Mālō atu ē, ʻEletā, pea ʻikai ngata pē hoʻo talanoa ki he ʻēlia ko māmani, ka ʻoku ke toe ala mai ki he fakakaukau mahuʻinga ko ia. Tau fuʻu tokosiʻi fau, toko 8 piliona māmani. ʻE anga fēfē ʻetau tala e pōpoaki, tau toe fakakaukau atu ko e kiʻi toko 12 naʻe tala ki ai ke nau ʻalu ʻo tala e pōpoaki, ka ʻoku ke ʻomai ke tau ngāueʻaki e founga ʻa Kalaisi. Maʻu ʻa Kalaisi, ngāueʻaki e founga ʻa Kalaisi. Tau lava holoki e ʻā vahevahe. Ka tau lava ai ʻo ikuna ʻa māmani maʻa Kalaisi. ʻE Faifekau, talanoa mai angē ki he fakakaukau naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻave kitautolu ki ha potu siasi pe ko ha feituʻu, koeʻuhi ko ʻene misiona. Talanoa mai angē kātaki. Naʻe fekau foki ʻe Sīsū ʻene kau ako, neongo kuo ne ʻoatu e misiona ngāue, naʻa ne talaange, ʻoua leva mou ʻalu. Mou tomuʻa foki ki Selusalema ʻo tatali ai ki he talaʻofa ʻa e Tamai. Ka mou ka ʻalu ngeʻesi, ngungu kimoutolu he fili hūfanga he fakatapu. Pea ko e taimi ko ē ʻe hoko mai foʻi talaʻofa ko ia, pehē leva ʻe Sīsū, te mou maʻu ai ʻa e mālohi. Pea ko e foʻi mālohi ko ia ko e mālohi maʻu kotoa e moʻui. ʻOku ʻikai ko e maʻu fakakonga. Sio ki he mālie e talanoa. Pea ko e maʻu kotoa kita ʻe he mālohi e Laumālie, ko hono fua ko ʻetau hoko ko e kau fakamoʻoni. Pea ko ʻetau hoko ko ē ko e kau fakamoʻoni ke tau hanga ʻo ngāueʻi e foʻi palani ngāue ko eni. Tala mai ʻe kamata ʻi Selusalema. He ko ʻapi ia, ko e feituʻu ia ʻoku ke ʻi ai. ʻOsi ko ia te ke toki hokohoko atu ai ki Samēlia mo Siutea. Pea ke toki ʻaluʻalu atu ai ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e foʻi mālohi ko ia ke ke ngāueʻi ʻaki ʻa e palani ngāue ko eni, kuo hanga he ʻOtua ʻo tuku kitautolu ki he ngaahi potu kehekehe ke tau ngāueʻi ai ʻa e palani ko ia. ʻE anga fēfē ke tau tali, ke tau toki ʻalu pē ʻo ngāueʻaki ʻa e palani ko ia ki tuʻa ia mei he ʻēlia ʻoku te kehe ʻa loto, kehe ʻa tuʻa. Sio ki he mālie e foʻi fakakaukau. Ka kuo hanga he ʻOtua ʻo ngaohi kitautolu mo ʻomi mo fakaivia mo fakanaunauʻi ko fē feituʻu kuo finangalo e ʻOtua ke tau ʻi ai. It is not by accident. It is part of God's plan. Ki he ngāueʻi ʻo e misiona ngāue ko eni. He kuo ne ʻosi fakanaunauʻi ʻaki e pōpoaki. Kuo ne ʻosi fakaivia ʻaki koe Laumālie, kamata ʻi he potu ʻoku ke ʻi ai. Kātaki ke fakalōloa kau fakaʻosi. Ko homau ʻapi, ʻoku takatakai ia he ʻapi nofoʻanga e kau ngāue siasi. Tuku kehe pē ʻa e ʻapi, hū mai ko ia ki he ʻēlia ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi fale siasi, ko e fāmili ʻInitia. Pea ko ʻemau lotu fakafāmili, ʻoku ou talaange, siʻi ongoʻi lahi ʻaʻaku ʻetau ʻalu atu ko ē ʻo ō ki he malanga fakaʻevangeliō, fakalaka atu tautolu hotau kaungāʻapi. He ko e foʻi principle pe tefitoʻi moʻoni kamata he ʻēlia ʻoku ke ʻi ai. Ko e lotu lahi ʻa mautolu. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi vesitapolo, tā, ʻalu atu, fakalea mai pē ka ʻoku hangē ko ē ʻoku ʻikai ke tokanga mai. He ko e ʻapi ia ko ia, ko e ʻapi ia kuo nau fakatau. Tuʻumālie e kau meʻa ai. Pea ʻoku vale pē kuo ngaohi ʻene kiʻi driveway. Kuo haʻu ʻo tala mai kātaki pē ka fihia ʻa homau driveway, koeʻuhi ko e ngāue ko eni, ko Tangikilo. Ko e ʻēlia ko eni, ʻomai hoʻo meʻalele ʻo tau ai, kae ʻatā pē ʻa e driveway, mo e ʻatā homou ʻapi. Hangē leva ʻoku ou sio, kuo ʻi ai ʻa e feongoʻiʻaki ʻi heʻema fetau. Fakalea atu ki hanga mai ʻo talanoa. ʻOhovale pē kuo tala mai ʻe ia, haʻu ki heni ʻo tukituki mai, pea ne tala mai, ʻE Sione, ʻoku mau ngaohi e meʻakai. Ka ʻoku mau fakaafeʻi ange hoʻo kiʻi fāmili ke mou ange ke tau kai efiafi. Pea ʻoku ou talaange, kuo fakaava mai ʻe he ʻOtua ke tau hanga ʻo tala e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Pea ko eni, kuo mahino e ʻofa, tau feingaʻi ia ke ʻomi kinautolu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e misiona ē kuo tuku mai. Ko fē pē potu ʻoku tau ʻi ai, finangalo ia ʻo Sihova. Pea ke fehuʻi kiate koe, ko e hā e founga ke ke ngāueʻi ai ʻa e misiona ngāue kuo tuku mai. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Fakamālō lahi atu e Faifekau, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki ʻeletā, ʻa e talanoa mahino ʻi he lēsoni ʻo e uike ni. Tuku atu pē ha kiʻi taimi ke mo fakamāʻopoʻopo mai ai. Kamata mai pē pea mei he ʻeletā, pea fakaʻosi mai he tangataʻeiki faifekau, pea ʻosi pē ko ia e faifekau, pea ke lotu tuku ai pē. Mālō. Mālō, Sunia. Fie lau atu pē konga ʻo e folofola ko eni ʻoku toutou laveʻi ʻi he ako ko eni. Pea ʻoku ne laveʻi ai ʻeku fakakaukau he anga ʻeku fakafehoanaki au, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻene ʻofa tuli mai, mo e misiona ko eni kuo fekauʻi ʻo tuku mai, ke tau hanga ʻo fakaʻosi. Mātiu 28 veesi 16 mo 17. Pea naʻe ʻalu ai ʻa e kau ākonga ʻe toko hongofulu mā toko taha ki Kāleli, ki he moʻunga ʻa ia naʻe fakahā ʻe Sīsū kiate kinautolu. Pea kuo nau mamata kiate ia. Pea nau hū kiate ia. Ko e konga eni ʻoku ne laveʻi ʻeku fakakaukau. Ka naʻe fakataʻetaʻetui ʻa e niʻihi. ʻOku ou fakatokangaʻi e konga ko eni pea ʻoku ou fie fai ai ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻeku fakakaukau ʻe ongo tangata. Hanga ʻe Sīsū ʻo tukuange fekau, ʻoange fekau, ʻa e misiona ʻo e fakamoʻui, ʻoange mo ʻene falala kakato, ki ha timi, ki ha kau ākonga, ki ha kau ngāue, ʻoku nau lolotonga kafo fakalaumālie. Naʻe ʻikai ke nau ako lelei. Kau tangata foʻi vave. Kau tangata naʻa nau fekeʻikeʻi. Taimi tatau ʻi ai e niʻihi naʻe loto feinga. Kau tangata naʻe taʻetui. Lotolotoua. Taʻefaitotonu. Mei he sio ko ē ʻa e tangata mei tuʻa. Tau hanga ko ē ʻo ʻanalaiso. ʻOku fakaloloma honau tuʻunga. Anga fēfē ke falala Sīsū ki ha kau tangata pehē. Taimi lahi, ʻenau taʻetui, taʻemahino, fakafekiki pe ko hai ʻe lahi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Nau hanga ʻo liʻaki ʻa Sīsū, he taimi ko ē naʻe fiemaʻu ai ʻe Sīsū kinautolu. Kae taimi tatau pē. Fakanofo ʻe Sīsū kinautolu, ke nau hoko nautolu ko e kau ʻamipasitoa ki māmani, ke fakahoko ʻene misiona. Tangataʻeiki faifekau, palōfesa. Ko e ongoongolelei ko ē kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni, makatuʻunga heni. Ko Sīsū, ko e mataotao ia ʻi he ui ko ē ko e ngaahi laumālie mafasia. Ko Sīsū, ko e mataotao ia he ngaohi laumālie kuo kulukia he angahala. Mataotao ʻa Sīsū ia hono ui e kau taʻefaitotonu. Mahalo pē te ke ongoʻi pea te u ongoʻi, houʻeiki fanongo, ʻoku teʻeki ke fakanaunauʻi leleiʻi kitautolu, ke tau hoko ko e kau tangata fakaʻosinga ʻene misiona. Tau ongoʻi tau taʻemateuteu, taʻefeʻunga, ke fakahoko e misiona ʻa e ʻOtua. Ko e fakakoloa eni, he ʻoku kei ui pē ʻe Sīsū ia koe mo au, ki heʻene ngāue. Vakai ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga ia naʻe loto lahi ai e kau tangata ko eni ʻo Kāleli, ke nau tali e ui, pea ke nau ʻalu ʻo fakahoko e misiona. ʻI heʻenau ʻilo papau, te nau kau mo e mālohi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻe hoko e misiona ke fakamālohiʻi ai ʻenau tui. Ke hanga he misiona ʻo liliu kinautolu ʻenau moʻui, ke ʻoua te nau toe taʻetui, ka nau loto lahi ʻo falala kakato ki he ʻOtua. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē ia, Sunia, faifekau, mālō. Mālō. Ko e misiona pe ko e ngāue ko eni, ʻoku ʻi ai ha ongo veesi mātuʻaki mahuʻinga, ʻoku malava ke na hanga fakafekauʻaki kitautolu pea mo e ngāue ko eni. ʻUluaki, kuo mahino ko ʻetau ngāue, ko e teuʻi ha kau ākonga. Ko ʻetau ngaohi ākonga. Pea ko e fekau ko eni ke tau ʻalu ki māmani. Mātiu 28 ia. Fakahā vahe 14, ʻoku ne fakaikiiki mai, ko ʻetau ʻalu ko ē ki māmani, pea mo e misiona ngāue ko eni, ki ha faʻahinga pē, ki ha faʻahinga kakai, ki ha faʻahinga puleʻanga, ki ha faʻahinga lea. ʻA ia ko e misiona fakamāmani lahi. Pea ʻoua te tau nofo ke tau fakafaʻafaʻahinga mo fakangatangata ʻa ʻetau ngāue ʻa e misiona ko eni. Ko e misiona fakamāmani lahi. Pea ʻoku ʻikai ke lau tuʻunga, ʻoku ʻikai ke lau matakali, ka ʻoku ne ʻomi e faingamālie. Taʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha kalofanga ia. He ʻoku te fetaulaki mo e kakai kotoa pē ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ko e fiemaʻu ia ke tau ngāue e misiona kuo tukufalala mai he ʻOtua ki ha faʻahinga kakai pē. Pea ko e pole ia. Te ke fie kau ai, te u fie kau nai ai. Ke fakamoʻui kakai, koeʻuhi ko e puleʻanga. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau punou pea mo ha loto hangamālie moʻoni. ʻIo. Ke mau hanga atu ki ha ʻOtua, ko ha ʻOtua ʻoku fie feohi mo kimautolu. ʻĒmeni. Neongo pe ʻe aʻu ki fē ʻemau ʻauhē mei he ʻAfiona. ʻIo. Ko e ui ia ʻo e houa ko eni. Ke ke toʻukupu ʻaki kimautolu, ke mau aʻu atu ki he sipi naʻe mole. ʻOtua, ʻomi ha fakafoʻou. ʻOmi ha fakahakehake. ʻIo. Ke mau tuʻu hake ʻi ha kuonga pehē ni. Ke mau ngāueʻi ʻa e palani ngāue kuo ke tuku mai. Ke mau teuteu ha kau ākonga maʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina e kāinga fanongo kotoa pē. Tuku muʻa ke mau tali pea kūmuni ʻa e koloa folofola ni, ko ha mataʻikoloa ia ke hoko atu ʻaki ʻemau fai fatongia. ʻIo. Kapau ʻe pehē, te mau fiemālie ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Falahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻu ā homou ʻofa ʻiate kimautolu ni, pea ʻoua naʻa ngata pē he houa ni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Fakamālō lahi atu, ʻe Tangataʻeiki Faifekau Soni Kakala Moala, kae ʻumaʻā e Tangataʻeiki ʻEletā Samuela Lea ʻi he vahevahe fakamāfana ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou meʻa mai mei he ope ki he polokalama ako folofola ʻo e houa ni. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki he ngaahi fua fatongia kotoa pē. Mou meʻa mai pē taimi tatau ʻi he uike kahaʻu, ke tuku atu ai ʻetau ako folofola. Mālō ʻaupito, mou meʻa ā.